mndru ado takurwa djo watotoka, wende warenge wandru. Non, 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 tsi djau. Tsi djau. Non, tsi djau. Iyo nde hatwari numéro 4 harumwa eze habari zadjiri. Tsi djau. Hauka pvo watoto wanawashe ngwadjo amba, tu as raison, tu as raison. Awe mana tu as raison. Ngaridjo hisho wana hatru eni mndru enda renge, wala renge Mkongole, wala renge Mdahobini, wala renge Mcôte d'Ivoire, wala renge Mjapone, wala, hauka pvo tu as raison. Apvo iyo ndiyo motro udjo kaulenda tu as raison, tu as raison. Yapvo wakati yo rebula msadjadja tu as raison, tu as raison. Yapvo wadzadze hatru malahoni hena mndru kutsudjo djadjuwe, yambilwa ka ula adungu Mkongole, ula adungu Mshinwa, ula adungu Mjapone. Yapvo iyo hatwari. Iyo hatwari. Iyo hatwari. Harelewe ndro bo watukufu. Karitsi harimwa mentalité na comportement. Karitsi harimwa ndrongoo uka ngaridharauo mndru, au ngaridharauo kabila. Non. Usilamu mndru kado dharau. Bilali uwo Mwafrika, uwo mudu, no haheya harwa riyali Kaaba. Usilamu utukuza, mndru nake mudu. N'importe, ses valeurs. Africain, Éthiopien, je sais pas, Chinois, tout, on est musulman. Alhamdulillah. Mndru, tu es libre pour choisir comme tu veux. Tu es libre. Haina mndru nge libre, yarenge uwo yandzao. Sha, mndru kana udjuwa yadje yakentsi, motro wa 21 harimwa télé, yadoda iliyana utakurwa zindrongoo hama ndizo kana, na mwishiye, kamdjambilwa mdo guider wandru na ucontrôler wandru, haina mndru ibidi yarenge uwo yandzao, ya uka ntsina udjuwa ni ntilwa mbere, tsibahi urudi urépéter le kalima ilo la mbere, no mwana mshe bidi utaye samaha. Uka ntsina udjuwa ni fiancé wa ni mndru ya ntrembere djao, na pvo tsi ndo na bidi nikaye mi ni wo ni mwandzao, tsi djidje. Non. Yapvo ngotsokurwa djena mndru yadjuha renge, pvwatsina uka mndru hashawiri mdzadze wahe, pvwatsina uka mndru hashawiri mbaba wahe. Iyo comportement mbi. Itsi ndrongoo ndjema iyo. Iyo nde faute numéro 4. Fundi, ngamdjo harimwa faute numéro 5. Faute numéro 4, nde motro hosubutu urongowe ho trengweni harimwa e dunia. Ilo watoto apvo ngwadjo urenga exemple, wambe tu as raison, tu as raison, tu as raison. Apvo maudu ngaridjo udjuha rishe wana o malahoni, eni mndru adjuha adungu ola, adungu ola. Ngwadjo amba kudja ona ola adje expliquer, il a expliqué bien, il a raison. Apvo wakati yo ridjuha rihundru wana hatru eni mndru adjuha, ola adungu ola, pvwatsina uka mndru atsaha mbaba hahe swamaha, pvwatsina uka mndru atsaha autorisation ya mbaba hahe, pvwatsina uka mndru atsaha mdzadze hahe, hauka pvo iyo ngedjo unika exemple mbi, ya uka mi tsidjirenge ya wona kahandza, iyo ngedjo unika mndru exemple mbi. Ngedjo usomesa wana exemple mbi. Pvanu besho mndru ngwandzo mndru, sha hambilwa mndru yatsahe idhini na mdzadze mndru, mndru atsahe idhini na mbaba mndru. Sha tsi ndo ka pvo mndru yahe yakentsi, tsirenge wona kahandza, ye tsi mpaka ke Mkomori, ya mwe mndru. Non. Yapvo ngarisomeso wandru watsistehi wa baba hawo. Yapvo ngarisomeso wandru watsistehi wa wadzadze hawo. Yapvo ngarisomeso wandru watsinike mastehi wa baba hawo no wadzadze hawo. Haina mndru atsoenda adjirengeya, iwo yandzao, watsina adabu, watsina mastehi, watsina comportement. Non, c'est pas comme ça. Iyo hatwari ntsina ubuliya ido djiri. Ntsina ubuliya comportement djiri. Ntsina ukaradhi no wadzadze hatru, no wababa hatru, o wana hawo ngwawafanyilo madharau. Wena tsonda metsirenge banga mwandzo. Non, non, non. Kantsona mbaba ho hadisi. Kantsona mdzadze ho hadisi. Respect. Nga mwandzo, oui. Mndru udjo hawono mbe ndru ngwandzo akakali. Yafunga tumu hawono ziyo. Wenu haina mbe ndru mndru yawono mndru katsodjo hali. Bari ngwandzo. Mndru udjo hapro, haziya zila yandzao, no mndru yastehi le daho lahawo. Mndru astehi mdzadze hahe. Badi ngapvo wendji wakandza wanaume wendji wawalole no waziya. Ha mastehi, ha adabu, ha sheo. Wendji. Na mtriye commentaire yapvo na j'aime spécial mwambe. Ngapvo wanawashe wendji wakandza walolwa ni wandru wakauwandza, na wanaume wendji wakandza walole wanawashe wakauwandza. Sha watsoridi watwaliye adabu, watwaliye ne mastehi. Ipvanu ngamfikiri wanawashe walo hunu watsulolwa kwatsina wanaume wawandzao. Ngo wanaume wendji wandzo walole. Sha ngwatsungo twaliya uka odahoni raha. Ngwatsungo twaliya namna dje ndjo kaheleza mbabahe, ndjo kaheleza uhawo, ndjo kaheleza djawo. Pvanu ngo wendji na mwelewe ndro. Pvanu ngapvo watoto wanawashe wendji walo Farantsa, wao ngwawona wanaume wendji wandzo walole, no kwadjenda. Ngapvo wendji walona wandru wendji, no kwadjenda. Na wanawashe walona wanaume wendji, no kwadjenda. Sababu ndri, wenda wadjifanyila fi, hauka ngwandzo wastehi le daho. Ngwandzo wastehi ze famille. Ngwandzo wastehi ze adabu. Ngwandzo wastehi Uislamu. Ngwendo taratibu, na mastehi, na adabu, na hishima. Mndru mndru katsutso contrôler uka waye ngunandzo bahi. Pvanu ndrongoo tsi ndo ka mwanamme ngudjo pveha mndru Burundi. Iho wende wendji, Burundi yo kayina uparo hisa mpaka wandru wafu. Pvanu ndrongoo nde adabu, ne respect, ne mastehi, ne fe yahayo. Badi pvanu ngapvo wandru wadunga wanaume wendji hasibabu ndrongoo za Burundi, ngapvo wadunga wandru ha mapesa, e mapesa yahisa, Burundi kayina uparo changer, yo tsoka hapvo Burundi. Burundi yo kayina uparo badili. Badi mko tsudjenda Burundi hata, badi wendji wende Burundi, yo mwiso hindri. Kapvatsi faida hindri. Hayizo, mndru nadwe contrôler ze adabu ne mastehi. Yo nde ya numéro 4. Numéro 5, eshele wakati ndjo henda eshele ze minutes. Mndru atsidjo pvuwa sha hitswa latsa, wana hatru mtsipvwe zitswa mlatsa, wanashe hatru mtsipvwe zitswa mlatsa, mrabe mwanamme ula haninika secret, na unike secret, na unike tsidjidozi, na unike dusosi, hata mndru nastehi wazaya mndru, mndru astehi le daho la mndru, ba mndru udjuwa hawono ladha hayirantsi, mndru udjuwa hawono shahula hashirantsi, mndru kamwade hawono ndjizi hayirantsi, mndru kamwade hawono shahula hashirantsi, mndru alila kinini no yapvone. Namdole wandru. Mndru udjo halila kinini hapvono. Mndru la sibiri hapvono. Na pvala ngapvo sukari pvala. Pvala ngapvo ndjizi pvala. Mndru kana diabète, wade wa sukari. Mndru kana diabète, wade wa sukari. Mndru anikwa jus, katsunwa jus. Na pvala ngapvo jus, hadjo tamani yanwe jus. Hawono jus harantsi. Na mwangalie wadzadze hanyu mwone izo wahundrao. Mdzadze mndru ngena diabète, ngena sukari. Hanikiwa shahula shema katsuhula. Na ngisho pvala. Haswibiri. Na pvala ngapvo sukari, ngapvo ndjizi, shahula sha nazi, ngapvo ndrovi, ngapvo haziya. Ipvala ufikiri kwali kadjadjo andza le mhogo, kadjadjo andza le ndrovi, badi mndru udjuwa hawono tamu hayirantsi. Mndru udjuwa hawono tamu hayirantsi. Mndru atsitsorenga kapvane mwanamme wayi ngudjo ndjipviza. Mwanamme wayi ngudjo nonesa secret. Badi wendji waoneswa secret. Ye secret ihisa ndahu. Ye secret iwolo ho kaburini. Ze secret ziwolo kaburini. Hanonesa secret ihiso kaburini. Ula secret hiso kaburini. Hanonesa secret. Mndru atsitsamba ngudungo mwanamme bari ngena secret. Badi wendji wenda secret, yo kayina uparo hisa secret. Izo mwandzani wangu Djamangali hazamba uka haonesiwe secret. Na wo mwandzani wangu Djamangali, o mdjini Ndzauze, wo mwandzani wangu. Wo nge harimwa eri darasa, ndo dunga ze darasa pva. Wo hatso haheza le djimbo amba, ye chéri wahe hamonese secret. Ye nge ndahu apvaha yamonese secret. Djamangali wo nge Farantsa. Yamonese secret nge ndahu. Hamlawa Komori. Katsi, hamlawa. Kumba izo, mndru atsende yinu mafitsi secret. Badi ngedjo uhisa secret. Tsorenga hata Djamangali mwanama atsamba kanonese secret. Eka tsi ndo muzisa, enge ndahu ola honese secret wa mweza le djimbo. Udjo ambe wenga mdjo nge ndahu pvi bo fundi. Uko, hatsonesa secret ntsu mbili basi. Hata kutsudjuwa hwali, wala djo nambia, untsudjuwa hwali, yo rimana hale bo fundi, hadisi yo ihisa. Kutse, basi, hasa mdi wazi. Hatsorudi haparisa mndru adji, hamonesa secret ndo. Haparisa mndru adji, hamonesa secret ndo. Na hidekeli, hayina mndru kutsodjo onesa secret. Umane, wadje wasa, yahonese secret. Mmane, honese secret. Bahi watsoneswa secret hata, usecret wa ho kaburini. Hadisi ya onesa secret hamlawa Komori, sababu monesa secret, sababu mlawa katsi tachana. Apvaha nge Farantsa Djamangali. Ula isi umwandzani wangu, sababu monesa secret. Kaudo muse, wola nge ndahu honese secret. Wo ngatu bo fa, tsudjuwa nge ndahu pvi. Wata ntsudjuwa nge ndahu wotsi mlibaza hale. Sababu pvala honese secret, ntsudjuwa. Reka Maore, hamonesa secret Maore. Reka pvala monesa Ngazidja, sababu apvaha nge Farantsa. Djamangali, basi, hadiwaza ola Mmaore, nola Mngazidja, yamonesa. Sababu maesha nge ndahu izo, mndru yatsikubala hadalo. Mndru atsikubala hadalo. Mndru adungu mapesa, mapesa yo uhisa, mapesa yo uhisa. Haya, mwanamme wayi ngena mferi, kudjo nonesa secret, secret hindri, kwa izo zo uhisa. Ena ndrongo ndizo na mwiso. Mndru nafikiri adabu. Mndru nafikiri mastehi. Mndru nafikiri mbaba mndru. Mndru nafikiri mdzadze mndru. Mndru nafikiri koko wa mndru. Mndru nafikiri wanaume mndru. Mndru nafikiri le daho. Na mwishiye bo watukufu, ndjo ndjo harimwa numéro 5. Baba sa tsitimizi, apva iyo ndiye kata. Pvanga mndru harimwa numéro 5, ndjo utimizi ye sisi, ili ritimizi, nimnikeni ze vocal. Ani mnikoni conseil iyo nge ndjo harimwa numéro 5. Wanashe hatru. Wanashe hatru, nos femmes, nos sœurs, vous, nos enfants. Ndo wana hatru razaya, nos enfants, nos sœurs. Mndru atsifikiri uka ngudungo mwanamme bahari hahonesa secret, ba secret iyo mafitsi ngedjuhisa. Hau haudjibiza, wendji wadjibiwa hunu duniani hunu, yo ngo udaho. Omwiso hasara. Hunu riwono wandru walapvwa neze famiyi zahawo. Mi tsiwono wandru wapvahwa misizi hundjao, wazunguswa na mdji. Wahimisiwa ho midjini harimwa poto, wadungu wanaume, be mwanamme ula hamdjibiza hamfanyila ndrongo na secret. Omwisizo no wanaume wawatrahi, wawarantsi, wanashe waungo magalagala na makaseti, ngwao hunu nusu kungo tswalolwa no rantsiwa, halolwa ni ndo pvarantsi, walolwa, hala hasara ndi hagalagala dini uka, hadjitoleya ye roho ne nafusi sibabu mwanamme, yakaye naye hari hamzoweya, humdjibizwa, mnika secret, wadiwaza ze famiyi zahawo, wadiwaza wadzadze hawo, wapvwashewe malaho, wapvwashewe ze famiyi, apvasa inu ngwa regretter, ngwawono haya hodjuse matso mndru angalie mdjomba. Mndru nguono haya hodjuse matso angalie mwanamme wahe. Mndru asiwona haya hodjuse matso angalie famiyi yahe. Mndru nguono haya hodjuse matso angalie ye mabani hahe. Hauka hadungu, hamba haonesiwa ndrongo, omwiso madjitso, omwiso hasara, omwiso hasara. Mndru natwaliye feno mwisizo nirendao. Mndru atsorenge ke mwanamme wandjibiza, andjibiza. Waka wendji hunu wadjibiza wandru omwiso hindri. Madjitso, omwiso hindri, regret, omwiso hindri, makafa, omwiso hindri, wallahi. Namrenge makalima nimwambiyao ni hao. Namyarenge makalima yao bo watoto. Namyarenge bo wana hatru. Mndru atsidharau mdzadze mndru, hadharau mbaba mndru, hadharau mdjomba mndru, hadharau ye famiyi ya mndru. Bahari mwanamme ula ngudjo hudjibiza, ngudjo honesa ladha. Ladha yonehani wendji, wo mwiso wa madjitso, wo mwiso hatwari. Ndrongo nde roho na imani, ndrongo nde roho na imani na mzingarano. Wallahi ngapvo wababa wa Komori walona wona wadzadze wa Komori, walona 10 ans na 20 ans, na pvo wababa wawo, kwatsushinda hata wawadjibizo wadzadze wawo, no ngwadjibiwao pvwadzima, kwatsurenga hata wakati mwindji, même 1 heure de temps kwatsurenga, no ngwauyapvo 20 ans na 10 ans, hauka wabaliana ze roho, même seconde ndzima, sha ngwao harimwa furaha na raha, hauka wabaliana ze roho, même dakika ndzima, e mdrumshe hadjibiwa, e mdrumme hadjibiwa. Sababu hindri, hauka wabaliana ha ukweli, wabaliana ha malezi, wabaliana ha twabia. Katsuona mwanamme ulo na nvu hakana haja naye. Katsuona mwanamshe ulo na nvu hakana haja naye. Na pvo wababa wawo, ngwaono wanawashe wendo hawazi mondziani hunu. Ha mwanamshe ngamdjo fanyao, ngamdjo fanyao, ngamdjo honesa secret. Nadja, wababa wawo ngwao tranquille, watulia no wadzadze wawo. Na pvo wadzadze wawo kwadji ndrongo za masecret, wala wafanyilia ndrongo za geste za shizungu, wala za shiarabu, wala za tactique, wala noti kadha, wala article 12, wala article numéro 80, wala 92, kwatsudjua hata article za geste na mastratégie, sha watsobaliana ha utulivu, na ubinadamu, na malezi, na twabia, waenshio ha furaha na raha. Mrenge izo nimwambiyao nyi bo watukufu. Ngwenshio ha furaha na raha. Mdru atsabe mdungo wo ibadjao, omwiso hindri. Omwiso hindri. Omwiso hindri. Omwiso hindri. Fundi, ngamdjio harimwa numéro 5, ba ze minutes zahisa, tsibakisha na 2 minutes. Il reste 2 minutes. Tsibakisha na 2 minutes. 2 minutes. Ratsidjo hudja, ndanyi watoto wanashe, tsikandza mwambieni mdru atahadhari. Mdru atsidje ha baba iswa shehitswa, ni wanaume, mdru nakene akili, yakene mastehi, yadjuwe adabu. Mdru nandze mwanamme hata sha mdru nado twalia ze conséquences, yatwalie ye dini, yatwalie mastehi, yatwalie namna yadjoheleza mbaba hahe, mdru yake adabu. Mdru atsoneka mwanamme wa ihanonesa geste, na honesa geste numéro 60, 69, 70, 80, na honese même article 111. Na honese même article 562. Na iyo nde ya hadju ya mwiso iyo. Nde 562. Sha utsibadili he akili hudharau mdzadze haho. Au mdru adharau mbaba mdru. Au mdru adharau. Mdru nake harimwa adabu na mastehi. Mwanamme na hwenese ya udjibize hata ya hunike 562. Ndjamba 69 wala 62 wala 80 wala honese de 562. Natso unike secret 5. Ndiyo nde ya mwiso au fond, au plafond. Ya uheze harimwa ye article 562. Udiwaze dunia, udjuwe ka pvanu kutsi hundru, ufikiri pvala ta hudépenser ze septième ciel. Udjidiwaze ka bo fundi, pvanu ntsi mayinguni, tsi septième ciel, husa hudépenser ze septième ciel. Ka hunikwe 562. Yapvo husa huroha hunu duniani kutsi harimwa ho mbinguni randzi, kutsi harimwa septième ciel. Apvo husa ngawe harimwa autre monde. Sha toujours, makini. Makini. Tartib. Tartib, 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 tartib. Doucement, doucement, doucement. Doucement, doucement, doucement. Fundi, o wakati usa ngo hisao ndjo utriya zila vocal bo watukufu, ngamwandzo nitreze vocal. Sha na nipveze ntimizi e numéro 5. Ile ntimizi e numéro 5 ndjo utimizi. Hayizo sisi karitsuambe mdzadze hamba kweli. Karitsuambe mwana hamba kweli. Karitsuamba ye mbaba hamba kweli. Sha si ngarambao ye hatwari. Uka watsihe pvanu waridi wadja wendjeze hadisi inu. Na wastaghfiru ba zinu kazirendwa. Ye mdzadze atsahe samaha uka namnisamihi ba pvala kedjabidi nirongowe ndrongo dja zinu harimwa e dunia. Ye mdzadze natsahe samaha. Ye mdzadze natsahe samaha, deni mwana uka namrisamihi, ba pvale rifanya nayi, hodja rihe pvala, ridweleza ndrongo dja zila, ila ndrongo zabidi rihadisi dahoni, kedjabidi ridje pvala, hayizo watsahe samaha, waziziye, izo ndeze habari za mwana. Numéro 5 ili ntimizi. Numéro 5. Ili ndjo utimiziye débat bo watukufu. Raho wakati wedjahisa. Numéro 5. Harimwa e hadisi inu piya, oharimwa ze habari kaundo zadjiri pvanu. Numéro 5. Mdjo unisamihi. Numéro 5. Eka rido handza rangaliye. Kaswara harimwa numéro 5. Eka rido handza rangaliye oharimwa e hadisi inu. Numéro 5. E hatwari numéro 5 ilo pvanu. Enda ipvi ye hatwari numéro 5. Ye hatwari numéro 5 ndo ukana. Nde motro mwanamshe hosubuti ya répondre ma journaliste yambe ukana. Si wanawashe wa Komori ngaridjulanao. Uka mwanamshe kadodjuwa mwanamme. Mdjo unisamihi mna une minute. Mdjo unisamihi mna une minute. Mnisamihi mna une minute. Mdjo unisamihi mna une minute. Naam. Numéro 5, ili ridjo utimize ze habari rendelee. Numéro 5. E numéro 5 ndayi. E numéro 5 ndo ukana. Nde motro jeune wa 21 ans, na mwandziye numéro 5 hatwari lo harimwa e kiswa. Motro jeune mwanamshe, ibidi utsahe samaha swafi. Bo fundi, wallahi mi handza owa Komori. Kapvatsi mdru djwamba mi tsandzo owa Komori. Wo mdru mwendza ndrabo. Mimi, mi handza owa Komori. Iyo mi kawandza makalima, mi wandza hazitrendwa. Mimi ntsudjiswifu, sha mi handza owa Komori. Na mi wandza hazitrendwa nero. Yapvo mdzadze, we sawa na mdzadze hangu. Motro jeune, we sawa. Ze ndrongo zadjiri zinu. Eka mtsotsaha samaha, wallahi sitsomsamihini. Mtsahe Mungu samaha. Zitsidjiri, ezapvira zipviri. Mtsuandza zidjiri tsena. Mtsutsaha wanashe hatru ndrongo dja zinu zidjiri. Faute numéro 5. Faute numéro 5. Ndo usubuti urongowe harimwa Komori Actualité harimwa le dunia. Ukana, iyo tsi aibu, yao nde mazoweya namna razoweya, uka wanashe sisi, mdru kadodjuwa mwanamme, yelolwa ye ntsu ya pvili, iyo kapvatsi. Ngotoreyo, yapvo ngwambo ka pvanu wandru washe hatru piya, wanu waka hawara. Ngwambo ka pvanu wadzadze hatru, wanu waka mahawara, waka ulala no wababa hatru randzi. Ngwambo ka pvanu wanashe hatru walolwa, wanu waka mahawara, waka urengwa randzi. Iyo twabiya ndi. Iyo hatwari, usubuti wambe ndrongo djizo harimwa e dunia. Usubuti wambe ndrongo djizo harimwa e dunia. Wambe ukana, iyo lazima mdru yakene mwanamme, wavive, wadokaya, weyenshi, wadjulane, walale, warendedje, wafanye zina, wazini, hata. Nge mdru adja lole mdru. Izo twabiya motro wa jeune wa 21 ans. Epvanu ngodjuwa izo wakahamba pvala. Epvanu ngodjuwa izo wakahamba pvala. Epvanu ngodjuwa izo wakahamba pvala, harimwa e dunia. Epvanu nyi ma journaliste, nyi kamdji mwamwambiyo ka izo kazambwa. Epvanu nyi ma journaliste mwaka humbabusa pvala, nyi kamdji mwamba uka udamu yapvo ngwambo. Yapvo ngapvo wandru wadjo amba tu as raison, lazima mndru avive. Apvo ngapvo wadjo amba tu as raison, tu as raison, tu as raison. Quelle raison ? Tu as raison, quelle raison ? Uka mndru ngusomeso, uka yambe uka yo nde namna. Uka yo kapvatsi, kapvatsi ndahu, yambe ka kapvatsi ndo. Yambe ka kapvatsi ndo. Sisi karidjaka na hawara, wandru washe hatru, kwadjaka mahawara yahatru. Sisi karidjaka na hawara. Si ritso ndaritsahaho, ye mbaba ni mdzadze rende rilola. Karidjaka na mahawara. Uziso wa baba wanu, owendji wo kwadjaka hawara zahawo. Walola, uziso wanashe wanu, ngapvo watsu, ngapvo ko hata kwadjaka wadjuwa. Ye ndola ifungwa nge waka udjuwa wanaume wawo. Uziso wanashe wa Komori, ngapvo wanashe wendji watsuka hawara na wandru. Utsidjihambe hadisi yo harimwa e télé, harimwa e dunia, dunia wado ishiya ze twabiya mbi izo. Utsitiye wanashe wa Komori ne ze twabiya izo, be izo kazambwa. Utsitiye courage wanashe wado kana hawara welala nawo. Izo twabiya ndizo. Yo insulte. Yo insulte. Kazambwa. Apvo ngodjo tria courage wanashe ni mndru ado renga mndru yeka hawara he. Hawara umwiso madjitso. Ze hawara izo mwiso uka walola, uzisa wambiwa. Yo nde hatwari numéro 5 harimwa e kiswa yadjiri pvanu. Ze ndrongoo zahambwa raka hwishiya harimwa e video. Yo kazambwa. Eka huziso wa Komori ngwadjo hambiya, haina mndru ya vive yena mndru, wao washashi, yo 5% walolana. Sha owendji, wotsuenda wadjuwe mwanamshe tamu, wamrantsi walola mndru wadje. Enda uzise mwambiwa. Owayenshi harimwa haramu na zina hata walolana, yo 5%. 5%. She 90%. Heni mwanamshe yadjira mbaha, yadjinika mwanamme, yalalo naye, trasi na djiyo, na zina na ushamfu, baho mwiso mwanamshe tso isheke mwanamme halola mndru wadje. Omwiso mwanamme tso isheke mwanamshe halolwa ni mndru wadje. Undawe huntrahi, undawe pvala hufanya, ayo ude udahoni wantsasha mndrumme, epvala ufanya, hauka pvala hasa haudjuwe tamu, hasa hali, hadjiviwa, apva katsina haja nawe. Ngondo yarenge mndru wadje alole. Uzisa ngodjo ambiwa. Heni mwanamshe yadjira mbaha, yadjinika mwanamme. E mwanamme ula tsi ngolala naye. Ratrasi radjiyo ramtsana yafanya uka ula nde wahahe. Basi yetso djiviwa haono ka pvaha husa hula watamu. Uzisa, pvala husa hula watamu. Yetso hamba hula watamu.